Jotono lamsogo The Secret Life deri channel tini phungni jorao manai Elizabeth langma chomane tui baksa lugorok salai tongkha abo sak thimaniya sayungsak kothosori thimaniya boi Bwthar mani se abo hanai salai tongkha ngai belaino khairung mai singsa tini pori tongtu tui Bara nokgo tongoi pori tongmani tini phunglet Kwthui je manchu belaino buma bo song kabai leng laijak mama khairok mai singsa Sini tirprasar ke omo haike mangna komoroi thangjinai tamo Bwthar jago Bwthar layo theilayo obo haimangse social media o hapkine nuguin tongnani nangsiu tamungoi obo haingnani nangkana kuno saise manlia nenge kebo bwsano bara roko saichung rokta rohodi logi roko thangai poriri tonman khanke belani chanai pori sitoni bo henge kisa naike dibuma khaine haidiba saichung rohotoni khanke bo tambo bong thana tambo sono abo kebo saimaya tini oboni bagino munai Elizabeth Jamatia langma chonani nangka haida bo tini bini logibo bini parent chong yabaki bini buma yakha bupa bini dara bai songphana bini logibo tonghanke bo tini obo haike nogo saichung khachijak da mana nangkamo thena da nangkamo haidiba tini belaino khairing mai singsak ke theijak nukha sing obno tui kabangma sanamo chungo omo kuno saichung sak theimani hai ingjageta singbo maneke binabo boi Bwthari rima hai ngui tongha inke dorok bo kete nai ni photo singjo to mokhang rok phunung manlia tam inke kaisa YouTube ni guideline tongmani bagai norong no phunung manlia singno hambai